Lo sai che è la bolla di sapone? L'astuccio trasparente d'un sospiro Uscita dalla canna, vola in giro Sballottolata senza direzione Per farse connulà, come se sia Dell'aria stessa che la porta via Una farfalla bianca, un certo giorno Nervè quella bolla cristallina Che rispecchiava come la vetrina Tutta la roba che c'aveva intorno Gli agniede incontro e la chiamò Sorella, fammi te li mirà quando sei bella E il cielo, il mare, l'arbere, i fiori Pare che t'accompagnino nel volo E mentre rubi in un momento solo Tutte le luci e tutti i colori Te godi il mondo e te ne vai tranquilla Nel sole che sbrilluccica e sfavilla La bolla dei saponi gli rispose So bella, sì Ma durò troppo poco La vita mia che nasce per un gioco Come la maggior parte delle cose Sta in una goccia Tutto quanto finisce in una lacrima De pianto